Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi den dei di psa de ben de na ini Coronie pe a du wan lo sani. Wan fu den sani di a du owktu na simboli a fasi opo a bow di a presi di den kari Marcusa Training Centrum sa mu bow. A proyekti disi na IDB nanga wan tra bigi orga di den kari Inter-American Institute for Cooperation and Agriculture. A proyekti disi abi leki marki fu kraka prangrontori, ma owktu fu kraka bisnis na ini a distrikti di un kari a fesi. Wan pasi sa de fu waka na Coronie tu. San sa psa na a Tata Kolen pren den sa seti en kon moimoi en sowan fasi taki sma kan go broko wan kiki, wan lekker dape. Ma fu namku sma di e kmopo fu dorosei kon turesi so bun, sa feni densrefi, firi densrefi switi drape, bika a sa tron wan sortu wakapasi Coronie style. A proyekti disi de ini anu fu a ministeria fu TCT, yu sa man go bai moi sani dape, teki rostu nanga leri moro furu abra a distrikti Coronie. Presidenti Chandrikapersad Santokhi opo wan bakri oso na ini a distrikti Nickerie di den kari Broodnodig. A bakri oso disi na a orga den kari ensrefi Stichting Kies voor Ontwikkeling seti a proyekti disi nanga a marki fu seti brede kon gi sma na Coronie. Fu namku a bakri oso disi sa sorgu gi yosiyosiwan di bun furu leisi e go na skoro sondro wan brede fu nyan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.